Bon tardi, bon tardi fanatiko di deporte tur. Danki pa den sintonia di mi 94.7 Bos di Boneiru. Awor ta ki dia? Awor ta djabièrnè, el cuerpo lo sabe. Awor ta djabièrnè diesshete di yanüari. Awor ta dia di muha snòr di aña 2020. Paso klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba tereno lokal komo internashonal. Mira aki no mi por kuminsá bisa bo komo e ta futbòl, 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 futbòl! Honra ke muchanan di Estrellas, muchanan di Kunuku bieu sali kontra Arriba Peru den kontinuashon di e kampionato 2019, 2020 aya den Stadion Antonio Trinidad aya na Rincon. Mas ku klaro, mas deporte mi 94.7 ay mama mi ta bisa bo Hesus sea mira ke abo saka mi waya mi amo pa lokual ta trata E problemanan ku tin den beisbòl di Grandes Liga. Carlos Beltran tambe a risibí su retiro for di gerensia di New York Mets i ta papia posiblemente di Hensley Meulens pa ekipo di Boston, pasobra Alex Cora tambe a retiro for di Boston. Ta papia ku Hensley Meulens tin chèns di manehá Mets. Dos opshon, Mets Of Boston, nos no sa kua ta bèrdat ku e por manehá Boston, e por manehá Mets, nos no sa ke ta bira realidat tampoko, ta spekulashonnan ku tin. I nos tin pa bo tambe ku Bob Showalter, nan a papia kuné den ekipo di Houston Astros, despues den manager di Houston tambe a risibí retiro, ya nan ta papiando ku Bob Showalter pa asina manehá e ekipo di Houston Astros. Mas ku klaro, Esaki rato nos tin Judy Vos y tambe Delanoy den nos programa. Nos ta papia over di locual ta BSF, Bonaire Sport Federatie. Mas cu claro, nos tin pa bo tambe cu Xavi Alonso ta bisa, mi a rechasa oferta di Barcelona, pasobra ta mucho lihe pa mi tuma responsabilidad asina grandi. Asina Xavi Alonso ta bisa, e ex hungador di ekipo di Barcelona. Mas cu claro. Nos tin pa bo un cantidad di informacion deportivo ke men di bon skit bon bay niun caminda, paso taki tin deporte na 94.7. Sinta duro, sinta stret, pasobra awe tanto deporte local y deporte internacional nos ta waña pitin pam plum! Bos di Boneiru, emisora Weganan Olimpico 2020 Tokyo. Bala bala! I nos ta bek den nos seshon di deporte. Bo mes por a skucha den nos intro ku nos a bisa ku awe nos tin invitado Juni Vos i tambe Delanoy. Dies ku nan ta yega kuarto pasei diesdos nan a primintí mi ku nan ta yega. Nos ta bay papia riba BSF. Mas su klaro Delanoy a manda un app pa mi i a bisa mi ku nan ke kombersá pa lokual ta Bonaire Sport Federatie. Kiko e plannan ta i kon por bai kanalisá pa yega pa lokual ta trata e parti di BSF aki ta manera sumamente importante pa años ta papia kaba riba esaki i ban spera ora e dos invitadonan aki yega ku nos por haña un tiki klaridat kon leu nan ta, kon nan a prepará nan mes, ki posishon nos ta pará na dje ora aki pa asina nos por sigui kana pa yega na Bonaire Sports Federatie ku ta BSF mas ku klaro. Pa locual ta futbol, ta futbol, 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 futbol. E bara riba territorio den muchan di cunucu bieu, Estrella nan ta toca bonita, halando atras, buscando en penetracion den e arco defende pa e keeper peruano, tocando Estrella, moviendo di un banda pa otro, ta bala bala largo kinanan, buscando e banda drechi, domina cu pecho, e suseya, Bos di Boneiru. Pronto nos ta bek den aire cu futbol. Nos a papia huntu ku Erika Mercera awe meinta, el a bisa nos ku ora yega ta regla tur kos pa futbòl kuminsá drai atrobe riba 94.7. Ojalá, ya. Nos ta tin gastu mará i manera ku nos direktor a bisa, si e gastunan no por wòrdu kubrí dor di e tantu spònsernan ku nos mester, òf un òf dos tres spònser ku ke hinka e sèn pa transmití e weganan di futbòl, e no por bai den aire ku transmishon di futbòl. Esei ta lógika, bo por traha ku pèrdida, ta lógika mas ku klaro. Pero, Erika Merced a priminti nos ku ora e ta bek, e lo sòru pa futbòl ta bek riba 94.7 Bos di Boneiru. Mas ku klaro, e menti awe nochi bai Stadion Antonio Trinidad, hendenan di Norte Salia Norteñonan bai na bòshi ku bo konoshi, bai wak Estrella hunga kontra Arriba Peru. Peruanonan tambe a la karga pa wak nan ekipo hunga ku ta Arriba Peru. Mas ku klaro den kontinuashon de kampeonato 2019. 2020. Pendiente pa mas pa locual ta trata deporte mas cu claro. Ya. Mester bisa cu nos por a tuma nota ora mi sabo cu nos ta emisora. di Weganan Olímpiko Tokyo 2020 ta aki na emisora aki. Te aña aki tin Weganan Olímpiko mas ku klaro. Si por a tuma nota na televishon kon presidente Maduro a risibí e selekshon di vòleibòl di Venezuela na kas presidensial, kas presidensial kaminda ku Miraflores, kaminda ku el a honra e selekshon di Venezuela aki ku a klasifiká pa Weganan Olímpiko di Tokyo 2020 den un demostrashon sin lugar a duda espektakular. E venezolanonan aki a demostrá ku vòlibòl tambe nan ta dominá deporte aki. Mi ta bisa nan ta esun di mihó den region, pero nan tin un arte tremendo i un tremendo selekshon di vòlibòl. Anto esaki a pone ku nan a klasifiká pa Weganan Olímpiko Tokyo 2020. Mas ku klaro ku a reina un alegria. I ora bo mira e presidente, sea bo ta di akuerdo o no di akuerdo kuné ku e bala di vòlibòl den su man i tur e miembronan ku ta forma parti di e selekshon di Venezuela ya ku nan medayon ku nan a risibí ainanan na e kas presidensial, bo ta bisa tòg ta bal la pena ku bo ta sali representá bo pais. Antobra ora bo yega kas bèk nan ta honrá bo den un forma úniko. Hasi manera ku bo mester ta un un presidente mester yega e Palacio Miraflores, un grupo di presidente, pero asina nan a honra e selekshon di Venezuela ku a klasifiká pa Tokyo 2020. Un pabien, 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 pabien pa e selekshon di Venezuela ku ta wòrdu representá den vòlibòl aya na Tokyo. Nos no a haña resultado di biljart di ayera. Esaki ta poko straño, Tachi, ke a sa Tachi a drumi e dianan aki. Nos no a haña resultado di biljart di ayera. Ya nos no sa ku Tachi ta na Boneiru, pero òl bei òl Tachi ta un di e personanan ku mira ke no ta pasa ni un resultado ku bo no ta haña di vòlibòl. Esnan ku tin e resultado di vòlibòl di ayera, plis Pasa nan pa nos via app y no, volleyball no, biljart perdon, pasa nan pa nos via app mes y nos ta pasa e resultadonan di biljart ayer anochi con cos a bay na Complejo Deportivo George Nicolaas caminda cu ayer e campeonato 2019 2020 a continua den tur su intensidad aya na Complejo Deportivo George Nicolaas di biljart mas cu claro. Ya. Aki aya bo ta keda sin tende rumoresnan di e bai bin pa lokual ta trata beisbòl di Grandes Liga. Hopi rumor, hopi bai bin pa lokual ta beisbòl di Grandes Liga. Ya, ta kosnan ku ta drai sigur pa lokual ta trata e parti di beisbòl di Grandes Liga. Nos wak e bòrchi, Aron a manda e musero pa nos. Esei bo ta mira sintonia ku Aron ta den. Azteca a gana Master Touch 5-4. Azteca 5, Master Touch 4. Hesus sea! Azteca nan sali manera ku furi mas bangu. No, furi mas bangu ta sali bai para. Mi ta kere ta para. Nan a sali brabu, nan ta bisa, den e di dos buelta aki. I nan a gana e ekipo kampion di Boneiru 5-2. I awor nan a gana ekipo supkampion di Boneiru 5-4, ekipo di Azteca. Wèl wèl, Azteca ta manera lanta fe soño manera nan ta bisa i nan ta bai okupá e promé lugá, segun mi ta komprondé huntu ku ekipo di. Ekipo di sharpshooter ya ta kere nan ta okupando e prome lugar den momentonan aki ku un wega mas hunga mi ta kere pero nan ta okupa e prome lugar tog ekipo di sharpshooter pa lokual ta trata e otro un wega ekipo di Tropicana fasi riba Tribon 5-1. Nan compra di ekipo di Tribon aki. E Tribon nan ta morde no. Nan ta morde. Prome aña nan no morde, di dos aña tampoco nan no a morde. Mester wak ku ta drie maal scheidsrecht. Anto di tres aña si e Tribon nan aki ta kuminsa morde mas su klar pasobra Tribon di Santu nan ta. Nan ta mansu mansu. Mansu si mansu mansu mansu. Tribon di Santu. Mas mi ta bisa bo over di beisbòl di Grandes Liga. Bo mes por mira, dianan aki ta hopi bai bin tin pa lokual ta trata beisbòl di Grandes Liga. E prome manager ku a haña retiro ta esun di Houston Astros pa motibu di hòrtamentu di seña, ya. Despues Joey Alex Cora tabata e bench coach e tempu ei di Houston tambe, e tambe ta sa di e asuntu di hòrtamentu di seña, tambe a haña retiro serka Boston. Carlos Beltran. Ku tabata tin un lus asina mi sa Carlos Beltran ku tabata un hungador e tempo ei di Houston Astros tambe aña retiro ke men di wow bo ta mira ku beisbòl di Grandes Ligas no ta hasi wega ya banda e kosnan aki no tin spèl ok sharpshooter ta na prome lugar ku dos pèrdí ok sorry danki Aaron Azteca. Ku mas ta tin tres wega pèrdí. Ok. Sharpshooter ta na di promé lugá, ke ta bai ku dos pèrdí, i Azteca ku Master Touch ta na di tres lugá ku, no, nan ta di dos lugá ku dos pèrdí. Tres pèrdí. Ok. Azteca ku Master Touch tin tres wega pèrdí, ke men nan ta di dos lugá. Mas ku klaro. Ke men di Sharpshooter na promé lugá ku dos wega pèrdí, Azteca ku Master Touch ta di dos lugá, tur dos tin tres wega pèrdí. Ok, perfecto. Danki na Aaron Martis. Anto bo ta mira ku aki na nan tin wega ora e tipikonan aki ta sosodé. Ya. Masha na punto. Ya, e asuntu di yòrtament di seña aki etcetera etcetera den beisbòl di Grandes Liga. Dos, un manager, un bench coach i un hungadó e tempu ei. Ku nan ta bisa tabata sa ki ta pasando, nan tabata manager te na momento ku e investigashon a keda kla i nan a haña nan retiro, ya, nan haña nan retiro. Ki ta pasa awor aki? Awor aki tin hopi spekulashon pasobra nèt Hensi Ben Ben Meulens ta e bench coach di e ekipo di Mets di New York, bench coach ta despues di e manager. Ke men di bo tin e bench coach, bo tin e manager. Ora e manager no por fungi komo manager, ta e bench coach ta tuma e ekipo over, e ta maneha e ekipo. Ke men di tin chèns ku Hensley Meulens ya si nan aserk'é e por maneha e ekipo di Mets pasobra e ta den Mets na e momentunan aki. Pero igual nan a Focus tambe pa e maneha ekipo di Boston Red Sox, Nancy Meulens. Ya. Awor bo ta sinta, ya, den dianan aki bo debe wak kiko ta pasa. Falta mas o menos un luna prome ku catcher ku pitchernan mester kuminsá raportá na nan spring training. Falta un luna mas o menos. Antobra ta bon pa wak si Hensley Meulens ta haña chèns di manehá den beisbòl di Gana. El a yega manehá kaba, pero el a manehá ora Steve Bochy, ku ta manager di ekipo di San Francisco Giants, tabata manager di ekipo di San Francisco Giants, no tabata tei, ta Hensley tabata manehá ekipo di San Francisco Giants. No lubidá ku un aña atras Hensley Meulens a wòrdu aserká dor di New York Yankees, entrevistá mihó bisá, entrevistá ya dor di New York Yankees pa manehá ekipo di New York Yankees. Den e dosnan ku a keda último i nan a skohe pa Boone, Boone pa manehá ekipo di New York Yankees ya. Te dos últimonan ku a keda ta Boone ku Meulens, Meulens, Hensley Meulens pa manehá Yankees. Awor ke chèns a bolbe presentá ku kisas Hensley Meulens por manehá un ekipo den beisbòl grandi, sea ekipo di sea ekipo di Boston òf esei di New York Mets, dependé si nan aserk'é pa manehá un di e dos ekiponan aki. Mas ku klaro. Sumamente interesante, den dia nos ta wak ke debe pasa, Bob Showalter a wòrdu entrevistá pa manehá ekipo di Houston Astros, ku su manager tambe a retiro. Ke men di tin chèns ku nos por mira Bob Showalter ya manehá ekipo di Houston Astros. Yancy a yegi manehá kaba na Venezuela. Ya, si mi Caribe tin Anzoátegui, Yankees a yegi manehá ekipo ki kaba venezolano na Venezuela. Men di e tin eksperensia pa lokual ta trata maneho. Mas ku klaro, i no lubidá ku ta e ta e manager di e selekshon di Reino. E selekshon di Reino ku ta partisipá den World Baseball Classic, ta Hensley Meulens ta su manager. Nos tin Delanoy den nos programa, Junior Delanoy, nos ta bai kombersá huntu kuné mas tur klaro pa lokual ta trata e tópiko di BSF, un tópiko kayente dianan aki pa lokual ta trata Bonaire Sport Federatie. Hopi aña nos a bin ta skucha kaba mester lanta Bonaire Sport Federatie, mester hasi kiko, mester hasi torno. Juni Vos ta un di esunnan ku a sali dilanti i bisa, ok, e ta dispuesto. di trese diferente federashonnan huntu pa lanta Bonaire Sport Federatie. De la Noe a yama nos no menos ku ayer a bisa nos ku no ta tin masha interes den e prome reunion, pero mester kontinuá, mester tin kontinuashon pa lokual ta trata e parti ei pa lanta Bonaire Sport Federatie i nos tin e serka nos den studio. Un bon tardi Junior de la Noe. Un felis tardi Watty Feliciano, tambe un felis tardi pa tur bo radio escuchas. Ok. Juni Vaz no a bin? E ta druk? E ta hopi druk, paso perde ta perde pa hinka tur cos den otro, e ta riba trabou dunando curso cu cos ei. Pero el a bisa mi e ta haci tur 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 esfuerzo pa e bini si, dus nos verwacht e un ora pa otro, un ora pa otro, si e haña chens. Corecto, si. Ok. BSF, BSF nos a scucha, nos a tende ya over di BSF, nos a bira masha contento mes toch tin un iniciativa pa pa BSF lanta etcetera etcetera. Awe cu ta dieshete di januari caba, cu ya caba nos ta bayendo tres siman di e luna di januari den aña 2020, con nos ta para? Con leu nos ta? Bueno, bo sa wak. E kos ei ta hopi importante, tur hende papi'é, tur hende ta na altura, konsiente ku BSF mester wòrdu realisá pa asina ei deporte na Boneiru haña un desaroyo nobo i tambe esun positivo ku nos mester di dje. No sirbi. Korekto. Prinsipalmente e parti organisatorio pa tur lokualnan ku tin ku pasa en torno deporte en general na Boneiru, pero tambe e parti hopi importante ku Tur ramo di deporte ta konfrontá su mes kuné ta e parti finansiero. Di parti di BSF, si e ta organisá, BSF por logra sierto fondonan pa asina por yuda e deportistanan. Pues den e kuadro ei eksistensia di BSF ta hopi hopi importante i nesesario. Nos a papia diferente biaha kaba, mi a yega bin den bo programa over di dje, mi a yega papia over di dje ku dia. Mi ta kòrda e fecha eksakto, aprel 2010, BSF a wòrdu lantá. Mi tabatin un reunion general na Kompleho Deportivo Jorge Nicolaas. Einan un par di persona a postulá nan mes pa den e direktiva, entre otro mi mes persona tabata un di nan. Señor Pop, Serapio Pop tabata presidente, ami tabata visepresidente i Luwanyu, e meneer. Su nam, segun mi ta kere ta, tabata traha pa, e tabata tesorero di Boneirense Voetbal Bond e tempo ei. I tambe Pauletta di judo. Anto ku Shernan, Shernan guy di volley. Dus nos sinku ei a forma e. Direktiva di BSF. E direktiva di BSF. Mi a konta e kos aki un biaha kaba, mi ta bai bolbe kont'é atrobe, pero pa motibunan pa ami e momento ei hopi importante mi a retirá for di e, mi a tuma mi retiro, mi a entregá mi karta di retiro. Te ku awe ainda mi no a haña niun reakshon riba e karta ei. Esei ta nifiká. Bo haña retiro eri? Bo ta den ke ta bai? Si bo no kontestá mi. Ku mi haña retiro, e ta nifiká ku mi ta ketu bai anto? Lo mi suponé si. Aparentemente pa nan ketu bai mi ta dje, pero segun sierto reglanan di direktiva i reglanan stipulá di lei, Si bo no a kontesta. Bo no a kontesta, pa definishon bo ta. Bo ta afó. Bo ta, si, bo ta afó. Pero eseinan ta diskutabel ainda por wak kon ta regla nan. Importancia si den henter e situacion ta cu BSF no ta funcionando. No, no funciona. Esey ta secreto publico. Tur hende sa cu BSF no ta funciona. Esey ta e esencia den henter e asunto aki. BSF no ta funcionando. Sea cu Delanoy ta den, Delanoy ta den, ken si, ken no, BSF no ta funcionando. Anto mester di un BSF cu ta funciona. Awor un hende lo puntra su mes, ta tin un direktiva. Awor si e kos no ta funshoná, dikon e direktiva a bisa bo sa kiko no e kos no ta funshoná? Mi ta entregá retiro aan blòk anto bo mi ta mi ta mi ta laga espasio pa si esunnan ku si ke kue e bandera i sele ku sa kana kuné oké. Korekto, korekto. E ta e punto ei nos tin ku yega na dje tambe pasobra mi sa ku bo a haña un karta, señor Pop a manda un karta mi a komprondé pa un otro radio emisora anto mi ta haña yammer pasobra mi kumpra korant. Awe, e ta suppose si ta den korant awe. Mi a busk'é, mi a yere. Mi tambe buska, mi no a mir'é. Mi no a mir'é, mi a busk'é, mi no a yere. Mi tambe buska, mi no a mir'é. Si. Kuater wowo no ta mira bo. Ami tin, ami, ami tin kuater, abo tin dos, seis. Nos no a mir'é. Por ta nos a, nos a kibuká nos mes no a mir'é. Pero e tabata suppose si sali den korant awe. Si. Pero el a wòrdu lesá si dor di un otro radio emisora, otro programa i. Ki e kontenido ta? E kontenido ta ku den liñanan grandi ku señor Pop ta atmití ku e ta presidente di BSF. BSF a wòrdu lantá aña 2010. E ta menshoná, mi ta apresiá esei, el a menshoná ku ami a manda karta di retiro, pero e no a bisa ku el a honorá e retiro. Retiro, korekto, si. En todo kaso si, ku mi a entregá retiro. El a menshoná tambe pakiko ku ami kuné no tabata di akuerdo ku otro pasobra den e temporada ei, Mi sa ku bo ta kòrda Boneriaanse Voetbalbond, Neneco Charles tabata presidente, Neneco Charles tabata den un diskushon, un pelea basta grandi ku Kòrsou over ku si Boneiru ta keda bou di Boneiru òf Kòrsou ta splits, Boneiru ta splits, keda bou Hulanda etcetera. E diskushon, e diskushonnan na un nivel hopi haltu. I no ta un diskushon ku Neneco Charles komo presidente di bond tin ku hasié. Esei ta sea gobièrnu ta hasié òf si tin un BSF, BSF ta hasié. Bo komprendé? Dus nos a bisa ora ora mi a bisa Neneco Charles oke BSF ta bai tuma e E diskushon e over i nos ta bai negoshá ku ku Jean Francisque e tempu ei i i Sport Federatie di Kòrsou, Curaçaose Sport Federatie, nos ta bai tuma e diskushon over pa wak kiko ta kumbiní Boneiru i futbòl en general. Ora ku m'a prepará mi mes pa bai Kòrsou pa un reunion ku ta tin urgente, Señor Pop a bisa mi, No, no, no. E guera ei ta un guera di Boneriaanse Voetbalbond, BSF no ta bai bring'é. Ei mi kuné a A pega. A pega, pasobra mi ta haña ku ta p'esei BSF ta eksistí. Ya, ya. BSF ta ei pa defendé tur e bondnan ku ta afiliá na dje. Korekto, korekto. Segun mi mi manera di mira e asuntu. Ta un body team, ta un body team, bo tin tur e federashonnan bo i bo. Korekto, si, si. Ya, ta Bonaire Sport Federatie. Si, si. Ya, ban serio. Ke men di, aparte ku e problema ta sinta aserka FFB, Federashon di Futbòl Boneriano, den un clash ku FFK, Federashon di Futbòl di Kòrsou. Nos tambe si hala banda di Bonaire Sport Federatie si nan tin rason claro cu ta FFB hala banda di nan pa duna nan forsa. Correcto, si. Claro, mi ta mende logica. Awor bon, ma awor aki bo a bisa cu meneer Pop a saca un carta, e carta ta kico? A fe soño meneer Pop a lanta of con? Mi no sa, mi ta corda cu nos a nos a invite, nos a invite diferente bia ora cu e discusion a bin na publicamente. Nos a invit'é diferente bia pa bin radio, bin splika kiko ta kiko, kiko a pasa. Pero kin ta pretendé awor ki e karta? Kiko, kiko e karta ta signifiká? Kiko signifiká? Ku e ta ser ke ta bai presidente? Juist. No, anto e ora e manera papia kompletamente robes. Si ke si ta skuchando mi a por yama òf si mi ta skuchando tambe e por yama, anto nos por bai den un interkambio ku señor Pòp pasobra wak si bo ta drumí tur e tempu. Un hende ke kohe bastuta, lant'é e bandera, kana kuné pa pa kosnan kana, anto e ora ei meneer Pòp mester hala un banda. Loke ku mi ta Ya, komprondé e for di mester su hala karta. kita opzij. Sí, loke ku mi ta komprondé for di su karta ta ku e ta bisa ku mester bin un reunion general pa tur e e bondnan di deporte na Boneiru, nan tin ku vota baha e e BSF bieu pa kuminsá un BSF nobo. No, e ta e ta e tin no e tin un parti rason wak wak e tin un parti rason, lami splika bo. Lami hasi un pregunta. Si. Si bo no ta funshonando, bo no ta aktivo, Korekto, si. entregá retiro no ke mester bo ta entreg'é, bisa wak rumannan e kos Bo sa kiko mi nin tempu, mi no tin tempu. Pakiko mester bai un reunion pa bai vota babu ku kiko? No, mi ta entrega e korota, rumannan, mi no tin tempu, mi ta pidi dispensa, ata mi retiro. Sí, kualke hende ta pensa asina simpel, asina fácil, lógiko, sí, sí. Pero wak, un parti e tin rason. Un parti tin rason, normalmente prosedura, pasobra den den organisashon, den direktiva di organisashonnan tin prosedura. E ta legalmente reglá tambe pa lei. Den e tipo di kasonan ei, Si e organisashon tabata funshoná, en bèrdat bo tin ku bota un reunion general, tin ku baha esun ku ta ku ta na mando pa bota un otro. Pero den e kaso aki BSF no ta funshoná. E no funshoná nunka tampoko. Mi no nunka, korekto. Si mi no sa ku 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 e BSF anterior, dus esun di pòp, ku ami tambe ta den, ta tin un statüt si òf no. Pasobra nos ta bezig ta reglando e asuntunan ei, pero. Statuariamente esei ta nifiká si bo ta funshoná ku bo tin e obligashon obligashon di anualmente presentá un reunion pa tur bo miembronan. Korekto. Anualmente bo tin ku duna un relato. Anualmente bo tin hopi obligashon bo tin ku niun no a wòrdu kumpli kuné. Dus esei signifiká ku. ku Pakiko tin ku kumpli ku esun si di yama reunion pa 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 bo? Ja, e por wòrdu desolvé. E komishon antes, anterior dus, e por wòrdu desolvé. M'a papia ku ku m'a aserká señor Vos pasobra mi ta apresiá i mi ta haña hopi importante ku ku señor Vos a tuma inisiativa pa bisa oke rumannan laga nos ban kuminsá pa hasi kos. Hopi hende ta bisa mester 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 pero niun hende ta tuma inisiativa. Señor Vos a tuma inisiativa dus nos tin ku apresiá esei. Anto m'a aserk'é mi di kuné oke mi mi ta yuda te kaminda ku mi por konosementu esun tiki ku mi tin i i e boluntat pa yuda. Mi nos por wak kon nos por kon nos por hasi pa e kos kristalisá. Anto mi a spliká e situashon di BSF anterior ku e BSF awor aki. Anto tin un sistema masha fásil. Un di nan ta, por ehèmpel, esun ku ami ta hasiendo, ehersiendo, di bin dilanti bisa, ey, ami a tuma mi retiro, dus ami ta afó, e BSF ei pa ami no ta funshoná. I e otro miembronan di BSF ku ta Pop, Pauletta ku kos ei mester duna un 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 konosimiento por eskrito ku e BSF ei no ta funshoná mas. No mester tin ningun reunion general, no mester si niun de kos ei. Gewoon entregá manera bo a bisa ora ei, entregá bo retiro públikamente, e kos ei ta wòrdu desolvé, ta bin un reunion ku un notulo, e notulonan ei den dje ta wòrdu stipulá ku e Komishon anterior a tuma su retiro, den notulo ei tur hende ta firm'é, bo te, bo ta bai notario, traha bo statuarionan nobo, e ta wòrdu apseptá serka notaris. Masha masha simpel. Pero basando, prome ku bai serka Juni for, basando, ora bo a retirá, basando af basando, bo a pidi pa retira, basando a keda kuater, a keda kuater to. Te basando sinku den e kas. Sinku nos tabata E keda kuater. Normalmente ken nan trese serka, pasobra si bo, oh, nan a retira, pero un dado momento. Ken bo bo yena na e vakatura ka keda? Nan no hasi nada Nan no mas hasi despues. nada. No hasi nada Un despues. direktivo bo kon sinti kuater hende. No. An even ke tur dia. Homber de. Enton, Na serio. mas mas aun ainda mi ta komprende den e karta di señor Pop ku te hasta tin un buki banko ku treshen dòler riba dje. Di unda e treshen dòler sali? Ken a dun'é, kon el a hañ'é, ami no sa. Mi sa ku señor Pop ta na altura. Si ta asina i bo tin un kuenta bankario ku sèn riba dje, bo tin un obligashon di duna un un relato finansiero tambe aserka. Ya, ya. I mientras Bo tanto comprende? bo ta usando e kuenta, el a blòkia. Sí, El a blòkia, dus, el a blòkia di su mes. sí. Automatico el a Despues blòkia. dies, despues dies aña, sigur, sigur. Dus, mi ke mester, mi ke men, anto, tur hopi rèspèt pa Pop, pasobra señor Pop ta un bon, bon deportista, Ajedrez, ajedrez, ajedrez ku ta su kos kos. Pero den e kaso aki laga nos traha positivamente i ku mente sano pa wak kiko nos por hasi pa fasilitá hendenan manera Juni Vos, tur esunnan otro ku ta dispuesto pa karga e responsabilidat di BSF, laga nos fasilitá nan e situashon ku e kos por kana smooth, fásil, pa asina e BSF por wòrdu lantá mas pronto ku ta posibel. Pasobra tin hopi kos ku bo tin bai regla ofisialmente ku ta bai tuma tempu, ta bai tuma energia. Paske nos tin ku hasi nan bida difísil. Korekto. Mientras tanto ta un bon splikashon señor Delanoy. Mientras tanto nos haña den studio señor Juni Vos a kaba yega. Un bon tardi hermano, bon bini serka nos. Danki Otty, danki na tur ku a radio skucha na mi. Ok. Inspirashon. Tòg despues hopi tempu ku ta papia mester lanta Bonaire Vos Federatie, BSF, etcetera. Dame ku e korant wak. Ya, Juni Vos ku inspirashon pa lanta Bonaire Fest Federatie. Kon bini? Ki ta inspirashon? Drumi pa drumi lanta ke koki? No, mi ta kere bai na otro hende konosé kon aktivo mi ta i kon semper mi ta lokual ku mi hasi semper mi ta hasi na benefisio di otro persona di e pueblo i dor ku mi ta un deportista mi ta praktiká deporte pimpòn i karate pa hopi aña a kaba pero mi a laga karate un banda i sigui ku pimpòn awor ku mi ta hasiendo mi ta mi ta train pimpòn solamente pa e kondishon i mi ta partisipá ratu ratu den Algun competencia, pero semper mi tin sigur un dos aña cu ta tendiendo over di BSF, BSF, BSF y bayendo diferente reunion internacionalnan y tambe cu palabracionnan cu Corsou cu Aruba mi ta comprende cu nan si ta organisa, nan si tin nan federacion organisa cu nan ta haña fondonan anual pa por dedica na deporte. Anto e mi di, no, ahorita kon bin nos ta parti di Hulanda awor aki, anto nos no ta beneficia di tur e fondonan cu tin di parti di Hulanda pa cu deporte. Den mayoria caso deputadonan ta bay afo, semper nan ta bini cu, nan ta bini si nos tin cen pa enseñansa, nos tin cen pa caya, caminda, pero nunca bo no tene deporte. Anto esaki ora ta a inspirá mi mas pa dikon ban aktivá BSF bèk di manera ku nos tin un federashon madre kaminda nos por aserká Hulanda i tur e otro institutonan ku por duna finansiamentu pa nos por tin fondonan asina aki pa bo por yuda deporte. Pasobra awor aki tur kaminda ku bo bai fe oki januari bo ta mira na porta di plaka no ta duna sponsor stòp stòp anto kaminda ta awor aña abri ki si bo tin un federashon madre bo tin hopi posibilidatnan Kaminda bo por krea posibilidat pa e deportista por biaha, pa e por kumpra su uniform. Kimen tin hopi posibilidat. Enton ta p'esei ora mi di no, ban laga mi bèsti tur lokual ku mi por pa asina ki rebibá BSF bèk i asina ki duna oportunidat na tur e otro deportenan, no pa pinpòn so pero tur e otro deportenan ku ta ku tin aktivo na Boneiru. Ok, bo san aserka diputado Kroon pasobra ta taki nan e djaluna ku nos a ranka sali ofisialmente, nos a kuminsá djabièrnè pero ofisialmente nos a kuminsá djaluna ta ta nos promé invitado den e programa aki di deporte bo ta mira 94.7 i un dado momento el a bisa tin un kumbre, ta bai tin un kumbre mi ke sa 26 ku 27 na Boneiru kaminda ku e ta yama tur e aktornan deportivo pa asina huntu traha un plan pa mi ke sa pa 2030 ya di di awor aki pa bai 2030 ya un un plan deportivo ya awor bo san aserka diputado Kroon? No, nos no aserk'el pero no ainda no, mi a skucha na radio si pero mi no ta kòrda ta ki fecha ni ke el a menshoná fecha pero si ta un kumbre e ta hopi importante en bèrdat pero mi ta kere nos tin ku paka na e kos fue awor aki no bai warda te e dia te dia 27 28 i ta p'esei mi a tuma inisiativa siman pasá pa pone un reunion pa invitá e deportistanan, invitá e federashonnan aktivo i no aktivo pa nan por ta presente pa asina ku nos ban papia, deliberá wak kon nos ban aktivá BSF bèk. Mi ta kontentu ku e presensia di Juni i tambe Luti Baletin di FFFB kaminda nan a bini, anto maña hopi informashon ku mi no ta tin i mi ta kontentu tambe ku e mesun anochi e promé ku reunion kuminsá señor Pop a bèl mi splika mi algun kos i den su splikashon el a bisa en bèrdat ku BSF No ta aktivo mas pasobra tur e otro miembronan a bisa ku nan no ta interesá mas i mi ta kere awor ki mirando e komunikado ku el a manda na radio ayera mi ta kere ku manera Juni a bisa ku tòg ta na su lugá pa komo presidente aktivo ainda di BSF si e por manda un karta traha un karta ofisial I Camila ta menshoná ku e otro miembronan a tuma nan retiro. Anto asina ke nos tin e karta ei ku nos por bisa pasobra nos no ke bai kuminsá lanta un forma un direktiva nobo ku BSF ku mester un ta eksistí kaba. Korekto. Anto si bo tin e karta aki firmá komo e ku ta presidente ainda nos por bisa okey nos ta desolvé e BSF bieu ban kuminsá traha wak kon nos ta yega na miembronan pa forma un BSF nobo. Mi no ta mira ku mester bini un reunion general ku tur e ku tur e federashonnan pasobra esaki ta kos ku ta bai tarda no ta kos ku por hasi. I si señor Pop tambe ta kere ku BSF mester sigui eksistí, mi ta kere esaki ta kaminda mas korto i mas lie ku si e por yuda nos ku esaki, kaminda nos por kuminsá traha riba e proseso pa bini ku un federashon madre nobo. Ok, ki fecha bosan ta pensa ku bosan lo keda kla? Pasobra mirando entusiasmo ku bosan tin ku BSF lo keda lantá ya òf e lo kuminsá den su era nobo pa asina ei kuminsá yuda deporte aki na Boneiru. Sí, wak wak, lantamentu di BSF ta sumamente importante pa deporte di Boneiru. Dikon? Pasobra si bo tin un federashon madre, e federashon madre ta aserká. Mi menshoná un par un par di nan manera tres entrada anual sigur sigur ku e federashon aki lo por tin i nos ta papiando di montantenan ku por ta basta haltu ku ta di un ehèmpel di Fundashon Wega di Nobo Boneiru. Fundashon Wega di Nobo Boneiru tin tin komo meta pa yuda deporte, yuda kosnan sosial, yuda kultura. Ke men den e kaso aki Fundashon Wega di Nobo Boneiru ta duna un suma anual na BSF kaminda BSF ta sòru di repartí esaki den tur e organisashonnan di deporte ku ta afiliá na dje. Anto asina ki e fondo ta wòrdu manehá dor di BSF. Ke men ora un Kalke un hende no por bai, kalke federashon no por bai na fundashon mas. Nos, e di dos entrada grandi tambe ta di gobièrnu. Gobièrnu tambe ta pone un montante tur aña. I e di tres tambe ta ku nos por aserká tur e institutonan na Hulanda ku ta yuda deporte. I asta nos por papia over di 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 komersiantenan, dus komersiantenan ku semper ta ta duna nos por aserká BSF ta aserká tur e komersiantenan i bisa okey si boso kada un duna sinku shen sinku shen sinku shen e ta yena 10,000 ke 10,000 ei nos ta BSF ta karg'el den su fondonan anto asina ke por sigui yuda e e deportistanan pa lokual ku tin mester. Ora bo lanta un BSF bo mester tin un bestuur di alomenos sinku persona, un presidente, un visepresidente, un sekretario, un tesorero i un miembro. Pero banda di esei tambe e idea ku ami tin di lanta un un komishon ku ta keda enkargá pa evaluá petishonnan ku bini, pasobra si no ken ku ta ta bini pidi nan mi mil dòler anto bo tin ku saka. Ke mester bo tin un komishon apart tambe ku ta evaluá e petishonnan ku drenta wak si nan ta kumpli ku lokualnan ku BSF a stipulá ku bo mester ta un organisashon organisá, bo mester tin bo Kamer van Koophandel, bo mester tin bo statutonan, bo mester tin alomenos bo direktiva ku konsistí di sinku miembro. Anto ora nos ta bai e komishon ta bai evaluá e petishon ku a drenta, oke nan mester di bai Kalke un kaminda bai partisipá, anto ora nos ta wak, e komishon ta wak, present'é na bestuur, anto bestuur ora ta disidí si e ta, si e ta okey, si e no. Anto asina ke bo ta traha organisá, kaminda bo tin deporte tambe bon organisá i bo sa gobièrnu, fundashon, tur e persona sa ku nan fondo ta wòrdu bon registrá i manehá tambe i pa fin di aña e tur instansianan aki ta un relato tambe. Ta haña un relato di lokual ka pasa den henter aña ku nan fondonan, pasobra nan ta pone sean ke men e bestuur ta sòri pa pa kuminsamentu di aña nan haña un relato di tur lokual ka pasa ku nan fondonan. Enton asina ki bo ta traha organisá i bo ta yuda en bèrdat e deporte di Boneiru krese. Korekto. I aparte di Fundashon Owegi Number ku su fondo ta destiná pa deporte, kultura etcetera, gobièrnu ta bin ku un heffing awor aki riba vastgoedbelasting kuminda ku e fondonan mester wòrdu hibá pa deporte, Kultura i peskeria. Ke men di e tresnan i e heffing ta pa e tresnan, deporte, kultura i peskeria. Ke men di un dado momento nan tambe ta sinta ku un fondo kaminda nan ta subi vastgoedbelasting, kaminda e fondo mester wòrdu manehá sigur dor un BSF. Ki bo mester pensa Juni? No, sigur sigur esei ta un si si e ta si ta bèrdat si ta asina ki wèl nos por konta ku ya kaba kinan nan bo tin un montante basta grandi ku BSF por kuminsá kunele pa asina ki por sigui desaroyá e deporte di e deportenan kinan na Boneiru. Ok. Awor, wak, den e prome reunion no tabata tin e interes of kisas e no a yega serka e diferente federashonnan. Pasobra e ta masha algu masha importante mi, pasobra mañan ku Dios ke ku BSF wòrdu lantá, e ora si bo ta den federashon ta kore, ey, bo sa kiko, nos ta federashon, nos tin ku bai unda, nos tin ku bai unda, e ora si ta kore ku sa presis na por di BSF ta. Nan ke pida dje boli ora. Nan ke pida dje boli ora. Ki dia nos bo bisa, bo sa kiko no, e reunion general aki ta bai asina aki, anto asina aki nos ta kuminsá lanta BSF. Si tin òf no tin korum, BSF ta wòrdu lantá. Wak, Walter, mi ke ta klaro, mi ke pa tur hende sa ku mi intishon pa lanta BSF wèk no ta algu pa mi mes, pasobra ami no ta Inspirá, aspirá pa bira ni tuma ningun posishon den direktiva, mi ke ta un miembro normal i mi ke sigui guia pasobra ta p'esei pa bo lanta BSF bo mester tin un direktiva ku un presidente ku tin e tempu, un presidente ku ta dediká su mes 90, 80% na BSF pa por mira un un adelanto pa BSF, anto asina ke direktiva mester un direktiva fuerte. Ami sa ku mi no tin e tempu, mi ta presidente di BTTB i lo mi ke keda esaki, pasobra BTT ta mi deporte, pero mi ke keda komo miembro di bestuur si, pa mi por yuda i sigui adviseer kaminda tin mester. I mirando kuantu federashon aktivo ku tin na Boneiru, mi ta bai dis pa menshoná mas manera mi ta kere ku pinpòn, futbòl, briat, atlétiko, tènis, natashon, bolas, judo, karate, vòlibòl, ajedrez i karate ke men tin tin hopi federashon aktivo. I si nan no ta lanta kabes bini awor aki ban bisa ok ban pone un reunion general pasobra ku pone un reunion general awor e direktiva di tur esakinan mester bini huntu. Anto ora pa nos bai bisa ok laga nos ban lanta un federashon ban aktiva BSF anto for di tur e federashonnan aki bo mester por saka un òf dos kandidato ku bo ta pone pa miembro di bestuur òf miembronan gewoon òf tambe pa forma e komishon. Anto n'e momento ei mes, manera Juni a bisa, ku tur kos ta wòrdu nèchi dokumentá ku lista di presensia ku notulo, nos por yega kaba na un un stap hopi leu pa nos por kuminsá forma e federashon madre ku lo ta, ami lo preferá di keda mantené BSF, manera mi a splika den korant ami na radio, pasobra e nòmber ta Sportfederatie na hulandes, ke mehor ei si bo presentá ku algu na Hulanda, nan ta mir'é mas na serio, nan ta komprendé mas e idioma di hulandes, anto mi ta kere ora ei Si nos por kuminsá akinan pa tur e federashonnan aktivo por aserká nos pa un manera foto òf si nos pone un reunion, ban pone un reunion general wak. Mi no ta mira pakiko ami mester ha yama un reunion general. Mi ta kere si e sali di parti di Endabon òf di diputado mes lo ta un kos mas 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 na su na su lugá. Ok. Asina mi ta pensa. No, no, e wak, e rason e ta, pasobra damente e diputado en cuestion tambe no un biaha so, diferente biaha el a bini aki den, el a mustra importancia di lanta BSF. Ke men di ora bo ta diputado di deporte, finalmente kiko bai robes ta bo ta responsabel pa deporte. Sigur. Ta, ta bo cartera e ta, ya. Esei nos un pokito fe dje. Bo mira, anto e ora ei un dado momento, si bo a bini kinana, bo a bisa, no, mester lanta BSF, anto awor aki ta e momento ku bo mira, tende un kos aki, mi a mira den korant semper ku Juni ke ke lanta BSF, Juni Vos, etcetera, laga mi ku e telefòn yama mi, ken sa numi Juni Vos? Mi ta laga Juni Vos yama ami, pasobra ami ta deputado di deporte, ami ta yama Juni Vos, Juni Vos, tende un kos aki, bo sa kiko e plan ta bon, bo pasa ofisina serka mi, bo tin tempu, òf na unda bo ta, mi bai serka bo awor aki, pa nos por sinta kombersá un rato, anto pa Wak kon nos por kanalisá pa e kos kristalisá. Korekto. Ta asina mi ta mir'é. Te nan tabata tin algu bisa? E lokual ku Juni Vos ta splikando aki, en bèrdat esei ta henter e esensia. Despensa. Pero nos tin ku wak un pida hopi importante. Ken tin mas benefisio? Kiko ta e trámitenan ku mester wòrdu tumá pa e eksistensia di BSF wòrdu konkretisá? Fuera di esei, un ta pida ta pida ki ku hopi bia nos ta lobidá dor ku nos ta hopi chikitu na Boneiru, ta ku si BSF eksistí, BSF no ta un órgano di gobièrnu. BSF ta riba su mes. BSF ta haña vínkulonan ku gobièrnu, lógikamente, pasobra gobièrnu tin den su plan di maneho deporte pa asuntunan sano ku kosnan ei. Pero fuera di esei, BSF lo tin ku drai riba su mes. E inisio pa kuminsá BSF, gobièrnu tin un un responsabilidat den esei. E diputado di deporte, señor Kroon a bisa hopi bia, mester lanta BSF, pero e no ta esun ku mester lant'é, sino nos ku ta deportista, nos ku ta organisashonnan deportivo, nos tin ku tuma inisiativa, nos tin ku bin dilanti, bira mas asertivo. I lanta para pa nos derechi. Pasobra ta un derechi di eksistensia ku nos tin pa nos por ehersé e deporte mas responsabel, mas organisá. I na Boneiru nos falta di organisá nos mes. Einan hopi bia kos ta bai malu, robes ta pega. Dikon? Pasobra nos no ta organisá nos mes bon. Nos no ta informá nos mes bon, prepará nos mes bon i bai organisá. Bon ehèmpel ta awor bo sa bon bon biliart. N ta por nada, anto no pa broma, no pa nada, pasobra mi tin mag di broma si ta asina mes, pasobra mira kon tur aña peleá ta sali e organisashon mion organisá, bon prepará, etcetera. I bo mes forma parti tambe. Mi a forma parti seis aña di dje, pasobra mi sa bon bon kon e ta kome bebe den. Ta pasobra bo tin un par di hende den organisashon na serio, esei pa kuminsá, responsabel tambe, hopi importante, i bo tin e deporte na pecho. Correcto. Niun interes personal, no. E deporte bo tin na pecho ta esei nos ta bai pa nos haci, esei nos ta haci. Y bo ta mira con Beliar ta draai. No tin problema, no tin bululu, no tin barara, no tin niun nada, ken dice, ken da, sa cu cos den. Cada ken tin su responsabilidad, zorg pa bo cumpli cune. Ya, bo bo ta kere lan bisa bo de la noi cu un dame, ora bo mira directiva di biliard, hopi di e hende cu ta den directiva ta biliarista tambe, nan tambe ta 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 tira den den algun Sí, sí, nan sa Bo ta ki ta kere come cu bebe. un dame esey ta haci e diferencia cu ora bo ta practica deporte, bo tin mas sentimento cu ora ami bin sinta den un directiva di biliard, mi sa, ami ta fanatico, mi ta, mi ta. Sin cabe duda, sin cabe duda e e e parti e e parti ta ta un rol importante. Pasobra bo tin afinacion pa e deporte, bo sa kiko ta come bebe, bo ta comprende situacionnan cu presenta. Si bo ta bin djafó, bo ta puro, lanos bisa, pasobra bo mester di hendenan cu cu ta bin di pafó tambe, pero esey ta puramente riba e parti di maneho. Y BSF, esey ta un parti importante cu nos tin cu menciona, mi sa cu bo a tende di un proyecto cu nan a yega skirbi cu yama Boneiru Activo. Correcto. Nolly Oliano tabata un di un di e personanan clave den e asunto ei. Mi tambe lesa e proyecto e tempo ei tabata tempo cu BSF a lanta, dies dies dies. Anto den e proyecto aki tur cos tabata stipula awor. E cos ei ta voorgekoud, manera ta bisa na Holandes, prepara tur cos, maneranan, fondonan financiero, kico ta e plannan cu mester tin pa ehecuta, entre otro, stadion mester wòrdu renobá, Rincon mester wòrdu drechá, mester bin un stadion mas na Norte Saliña, mester bin un compleho deportivo cu cu exigencianan olimpico, mester bin un zwembad olimpico. Tur e kos ei tabata den dje. Solamente BSF mester a tuma e batuta, tuma e maneho i zòrg pa e fondonan yega Boneiru pa tur e kosnan ei wòrdu ehekutá. Hulanda tabata kla pará pa hinka sèn den e kos ei, pero solamente ya lastimamente BSF no a tuma e responsabilidat ei, e kos a kai na awa i henter e proyekto di Boneiru Aktivo a kai na awa. Awor aki No tin ku bai inventá e wiel di nobo. Korekto, nan ta bisa. Ta wak e proyekto di nobo, ta bai wak kiko ta e plannan ku mester tin, kiko mester wòrdu realisá, ken ta responsabel, i asina bo ta kanda e kaminda. Manera Juni bisa, mi a splik'é, den lantamentu di di federashon mi tin sierto konosementu den dje, nos ta hasié masha simpel. Zòrg pa tur e federashonnan ta presente, tur hende ta duna nan opinion. E momento ei ta zòrg pa tin un hende ku ta notulá, ku e notulanan ku tin e presensia, e lista di presensia ku bo tin, BSF ta wòrdu lantá e momento ei. Pasobra ta ku e notula ku bo bai stipulá ei, bo ta bai kuné serka notario, kuné bo ta bisa ku tene ki entrante tal fecha BSF wòrdu lantá. E ta un eksigensia ku bo tin pa lei ku bo mester kumpli kuné. En prinsipio ta fásil. Correcto. Johnny? Sí, pero wak nos no mester mira lantamento di BSF solamente pa parti financiero. Ja. Nos sa ke tin tin hopi beneficio tambe pa tur e federacionnan ku ta afiliá na BSF. Manera BSF por yuda pa organisa cursonan, clinicanan, cursonan di di referee di diferente deporte. BSF por yuda tambe den e parti di di yega algun dia na un multifunctionele sportzaal kaminda e ta aserká Hulanda pasobra ta un federashon fuerte mari e ta aserká Hulanda oke awor ke yega e momento ku nos ke desaroyá deporte na Boneiru duna pone fondo disponibel nos por traha un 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 sporthal un kos ku nos por hasi multifunctioneel den dje. Tambe pa e parti di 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 material. Si tin hopi material na Hulanda ku nan ta replansa tur aña, ke men nan por manda un container kompleto ku tur tipo di material di tur deporte pa Boneiru pasobra e federashon madre ta manda pidie, no ta federashon di futbòl di pinpòn no. Anto asina ke bo ta traha organisá kaminda tin hopi posibilidatnan kaminda e BSF por ta un un alivio pa e federashonnan ku tin mester tantu e parti finansiero, parti di material i tambe BSF por Por bai carga tambe e e e tur e parti di tur e stadionnan, tur e complehonan deportivonan cu mester di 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 un touch up, un un onderhoud. Ke men tur esaki nan ta cosnan cu e federacion aki lo por bai haci si e wordo lanta, anto cu bini claramente den su statutonan kico e tin mag y kico no tin mag. Anto asina ki tur deporte di Bonaire lo beneficia for di esaki y no solamente pa e fondonan pero tambe pa tur e otro cosnan cu mi a caba menciona awor aki. Ok. Shete un shete ocho dos shete tres ta nos punto di kontakto. Nos ta tin Ibis Rouse un rato ku el a yama nos, nos por tuma un òf dos yamada nos por tuma pasobra nos ora ta bai, un ora ta serka e bati, nos ta yegando den asuntu di dies pa uno kaba den orario. Shete uno shete ocho dos shete tres nos ta kombersando huntu ku Junior Delanoy i tambe Juni Vos. Nan ta esunnan ku ta halando e garoshi pa lanta e federashon di BSF, Bonaire Sports Federatie. Oyente, bon tardi, bo den aire. Wòti, un bon tardi Un na bon tardi, Juni Ibi. i Juni de la Noy tambe un bon tardi i na meneer Vos tambe un bon tardi. Bon, mi a skucha e programa aki, mi sa ku ta dos dia pasá, Wòti. Nunka mi no a tende nòmber di meneer Pòp mentá. Bo como di awe si mi ta tende nomber di Pop, anto kico ta pasa? Tres añ pasa mi cu Pop tabata den discuticion hopi serio. Corecto, pasobra BSF no ta funciona. Anto mi ta bisa, mi a bis'el, Con serio Watty? E por yama bisa, Wati mi ke hasibo un pregunta prome ku mi sigui. Bo por a risibi un karta di meneer Pop? No. Awel oke. Mi ta kontento ku bo ta bisa Delanoy e por a risibi un karta di meneer Pop? No, no, nada nada di karta. Awel bon. Awel mi ta bisa frankamente ku meneer Pop ta un mentiroso. Pasobra el a bisa mi ku el a manda tur hendenan un karta i firma bou di dje. Awel ami ta bisa ku e ta un mentiroso. Pasobra un ora ku bo ta papia komo un presidente, bo mester papia bèrdat, no saka mintira. E kos ei no ta bon. Ami no ta bai den e kaye. Mi ta gaña bo. Mi ai si no ta importa mi ken bo ta, pero mi no ta drenta den e tipo di kayanan di saka mintira, no. Pasobra mi ta papia bèrdat. Mi keda puntra si Delanoy komo visepresidente. Pasobra despues di e presidente ta sigui Delanoy ku tin e poder. Si ku mi ke puntra Delanoy si ke tabata tin e deporte na kurason i tin BSF na kurason, kiko ta e problema ku en por a yama un reunion di ke direktivanan i Bisa nan ku nos tin ku sigui laga nos yama e sobrá di miembronan pasobra tòg Meneer Pop no ta interesá pasobra segun mi ku Meneer Pop a bisa mi ku e BSF no ta funshoná asta ku la biaha pa Hapon si ku mi ta gaña Delanoy por bisa ku el a paga for di su mes saku. I mi ta kere ke mama tambe ta fo'i su mes saku nan a paga pa bai Hapon. Anto obra a haña si un donashon di gobièrnu, pero no tabata un kos di kanta makamba, pasobra pa bo yega Hapon esei no ta yega ni pa paga mitar di e salaris. Mi kere a tene un kontesta si di Delanoy si ta bèrdat si òf no. Anto un kos tambe mi kier a pidi Delanoy, si presidente no ta funshoná, abo ta yamando un reunion, manera Juni Vos ta bisa ei, yama un reunion, sinta ku e direktiva, manda un karta pa e presidente, bis'é nos ta yamamo masha danki pa e tempunan ku bo a sirbi nos, pero nos no por spera mas. Mi kier a tende un kontesta. Masha danki Watty ku bo ta permití mi drenta den bo programa di deporte. Danki señor Serraux. Mas tu klar. Junior. Bueno, ami no a haña niun karta di di señor Pop, ma wòrdu pone na altura dje karta ei pa kasualidat mi a tene un programa di radio ku nan a risibí e karta. Mi a komprendé ku e karta mester a sali den Extra awe, pero tampoko. Mi a buska nada. Mi tambe buska, mi no a mira. Pues mi no ta bay usa e palabranan fuerte ku Ibi a usa. Ku papia un mentiroso. Si, si, no, no, no. Nos ta keda profesional i nechi, korekto. Pero si mi ta haña lastima ku e karta no a bin publikamente pa tur hende por mir'é. E parti ku Ibi ta puntra pa ami komo visepresidente, mi sa ku Ibi no a skucha bon. Ami a tuma retiro despues di dos luna ku mi tabata den BSF Orlando, dos luna, tres luna despues ami a tuma retiro dor ku mi ku Pop a yega na un konflikto ku ami kier a sali na vanguardia defensa di futbòl. Pòp a laga mi sa ku nò, nos no ta p'esei BSF ta eksistí. Anto einan mi no ta di akuerdo ku Pòp. Ya, bo tin diferensha di opinion i bo bisa no, pa kuye gaan van de zaka mi ta pidi mi retiro, anto por ayora ei. Sí, sí, paso ami si ta haña ku BSF ta para pa tur deporte na Boneiru, no ajedres so. Ya. Tur deporte na Boneiru. E kuenti pagamentu ku Ibi ta menshoná es pidi mi no ta na altura djesei. Mi sa si ku mayoria deportista na Boneiru ora ku nan tin bai afó, Mayornan tin ku kontribuí, e deportista mes tin ku zòrg pa e paga su asuntunan. E federashon tin ku move. Sí, a base di eseinan, en bèrdat Ibi tin rason. Ok. Nos último yamada, promé ku nos klousurá nos entrevista pa awe huntu ku Juni Vos i Junior Delanoy. Oyente, bon tarde den aire. Wòti, bon tardi. Bon tardi, señor Pop. Wòti ta kòrda ku mi a pidi Wòti un biaha pa tene un entrevista ku mi, Sí, sí, pero grab'é i pas'é na radio? Sí, sí, bèrdat, korekto, ta bèrdat. Ok, nunka mas en sosodé. En sosodé, ta bèrdat. Ok, ayera tardi pa kuater minüt pasá e diesdos, tur prensa a haña risibí mi karta i ami no a mand'é, mi laga un hende, un kolega ku ta koperá ku mi den Schaakclub mand'é pa tur prensa. Wòti tambe añe e karta no a bai pa Juni ni ni Meneer Vos. Na ki bo manda? Dus no karta personal, karta bai pa prensa. Pero na unda nos a yere? Na unda? E den e lista mi tin hendenan. Tur e miembro di prensa o tin su nomber tambe den, bou dje tin mi nomber CC. Mi no a haña si, mi ta bisa francamente mi no a haña. Si mi a haña, mi ta pas'é. No, dus esei si mi ke pa rectifica, paso mi a mand'é pa prensa, mi no a mand'é pa señor Delanoy ni señor Vos, esei ta corecto. Mi a mand'é pa prensa. Ta mi opinion personal mi a duna y mi ta willing djaluna awor pa ta den programa. Mesora. Nos no ta vacila pa esei. Mesora. Pa duna mi mes opinion con cosnan a cana y mi no ta stroba ningun deporte ni BSF. E stoel Masha dia nos ta sinta riba stoel, stoel ta directiva no ta funciona, ta un hende tin cu keda, e otronan a bisa nan no ta interesa, mi a manda nan na september un mes sms puntra cu nan ke reactiva y nan a bisa no, pero e mester ta preto riba blanco, pero mi ta willing pa djaluna awor sinta combersa cu bo. Awor tur e tempu, un pregunta chikitu prome ku sera, tur e tempu e direktiva no ta funshoná, di repente señor Juni Vos a bisa oke mi ke ku e bandera, mi ke ku e batuta i mi ke aktivá e Boneriaanse Sport Federatie. Kon bin e karta sali awor numa? Masha dia mi kier a saka e karta, mi a yama señor Vos pasobra djaluna ora ku mi djamas Djamas mi tende ku tin un reunion djamas nochi. Djamas shetor mi a yama Juni Vos ora ku nan ta den reunion, bisa nan ku mi ta wele pa duna tur koperashon. Mi no a tende Juni menshoná esei, mi a yama si ku mi ta welen pa koperá, buska statutonan i tin mas kos a sosodé ku BSF ku hopi hende no sa. E karta mi ta kere wòrdu tin lesa e karta promé. Den djaluna les'é na radio anto wak kuantu kos nos a atendé. E ta parse nada despues di tempu pero e interes tabata t'ei pero no ta tin koperashon, no ta tin maneho ni fondo. Anto e problemanan so tabata grandi i tiki tiki hendenan a para ketu i asina nos a yega na e situashon ku nos ta den. Bon, djaluna Pero mi ta djaluna mi nos ta ta mas amplio. Reservá e programa i ta wak si por bin ku mas miembro. Perfecto. Nos ta Yep. gradisí. Ok. Bon, ok. Bon, bon. Bon, rumannan, no keda mas tempu. Ora bai. Konklushon. Konklushon rápido. Sí, Walter, mi kier a hasi lo siguiente. Mi kier a wak si tin e posibilidat pa un bia mas nos ban pone un enkuentro. Pero e bia aki mi kier wak si nos por hasiel e via di Entabon. Mi ta bai aserká señor Peter wak si Peter e Silberi. si tin Peter Silberi si tin e posibilidat pa otro siman dia 29 segun mi ku ta djarason. Si dia 29 djarason ku nos por reuní un ratu na Entabon, mi ta bai aserká anto ora pa nos saka un komunikado purá pa tur hende sa e ora di dia esaki. Ora ya nos tin un enkuentro ku tur e otro federashonnan aktivo i no aktivo. Ok. Juni, danki. No amigo Delanoy, hopi danki pa bin. Sí, na orde. Danki. Un gradisimentu, por mi chiki chikitu, un gradisimentu ku señor Pop su reakshon. Mi ta apresiá un mundu pasobra mi ta kere si nos tur tin deporte na pechu, e kos no ta persona, e kos ta e eshu, e deporte ku nos tin ku wak pa nos promové. Danki señores pa bini. Ok, na orde. Bon, esei tabata nos. Wataria Burger, Carniceria Latino, New World Supermarket, Ackerman Auto Supplies, JC Herrera, Napa Auto Parts, Weima Boneiru, Special Security Services, Loteria Spa Boreal, Pump Station Rincon, Fabrica di Blokkie Balentina, Punta Blanco Chicken Farm, Auto City BV, Bonaire Builders, Quiter, Tung Fong Store, Flamingo Communication, Oficina.